Tere, head inimesed! See siin on kohvikõrvane, mul on väga hea meel, et te olete jälle siia sattunud. Ja täna loen ma teile ette oma lemmiklõigu ühest väikesest ja armsast raamatust, mille on kirjutanud minu hea sõber Jan Kaus. See on Homme tuntud avarus, alapealkirjaga Väike lausete konstellatsioon ja välja näeb ta niisugune. Üllatavaid helisid lennuk lendab üle, aga sellest hoolimata loen ma siis siit ette ühe lõigu, mis algab Leonidas Donskise tsitaadiga teosest Armastus, vihkamine ja vastuseis. Kes tahab oma jälestust edukalt alal hoida, see peab esmalt oma vihkamise objekti depersonaliseerima. Niisugune tsitaat, mis ütleb justkui, et raamat on väga nõudlik ja nõuab tohutut keskendumist. Ma ei ole kindel, kas see nüüd päris nii on. Keskenduma muidugi peab, nagu iga raamatu puhul. Aga see tekst, kogu see väike raamat kutsub väga kaasa mõtlema ja võib-olla ka siis autoriga dialoogi pidama. Igal juhul on see lõik siis niisugune. Kuidas vältida sotsiaalset viha, poliitiliste või sotsiaalsete vastaste vihkamist? Otsides sellele küsimusele vastust, tuleks ühtlasi küsida, kuidas võtta teist inimest niisama tõsiselt kui iseennast. Olgugi, et kristlikku mõtteviisi saab mitmeti kritiseerida, kõlab eelmine küsimus ometi kristlikult. Üks Matteuse evangeeliumi tuntumaid ja ehk kogu piibli olulisemaid kirjakohti kõlab nii. Sa pead armastama oma ligimest nagu iseennast. Matteuse 22:39. Lause on jätkuvalt aktuaalne praeguseski maailmas, sealhulgas Eestis, kus sotsiaalsed hirmud kipuvad sageli väljenduma vihana või võõristusena selgelt eristuvate, tavapärasest kõrvale kalduvate sotsiaalsete gruppide suhtes. Miks sellest on vaja rääkida? Mu meelest seetõttu, et kui ma pole võimeline võtma inimesi, kes ei mõtle minuga samasuguselt, niisama tõsiselt, kui ma võtan ennast, võin kergesti sattuda paradokside küüsi. Tavaliselt kaasneb teistsugustest mõtlemisviisidest üleoleku tundega just see, mida Leonidas Donskis nimetab depersonaliseerimiseks. Teistsuguste inimeste iseduse eiramine või suisa eitamine. Tavapäraseim mõtlemisviga väljendub polaarsuses, mis püüab sobitada välistamist ja ühendamist. Koos teistsuguse mõtteviisi hukkamõistuga kaasneb nõue, et seda esindavad inimesed aktsepteeriksid oma põhimõtete hukkamõistu. Oleksid valmis iseenda uskumustest lahti ütlema. Sageli põhjendab hukkamõistja seda vastuolu oma enda parimate kavatsustega, sooviga maailma paremaks muuta, sooviga pimedaid või lihtsalt rumalaid aidata. Ometi ei suuda hukkamõistja tavaliselt taluda seda, kui vastaspool teda samamoodi aitab. See tähendab tema enda põhimõtted täpselt samal moel, vastaspoolelt tolle alandamise kaudu respekti nõudes kahtluse alla seab. Teda rumalaks tembeldades meeleparandusele kutsub. Seega on üsna tavapärane, et oma vastastele heidetakse ette hoiakut, mida ise oma vastaste suhtes pidevalt praktiseeritakse. Ernest Kellner võtab selle probleemi ammendavalt kokku. On täiesti tõenäoline, et erapoolikus, kalduvus teha kõiges endale erand, on inimeste põhiline nõrkus, millest saavad alguse kõik ülejäänud. Seetõttu tasub vastaseid rünnates ja neid kõiksugu sotsiaalsetes surmapattudes süüdistades alati mõelda, kas ise oldaks valmis võtma vastu sõnumit. Kuulake mind, sest ma põlgan teid. Aktsepteerimise nõudmine alandamise kaudu on juba eos määratud jõudma tupikusse, isegi kui tupikus olles leitakse endale mugavaid asendeid. Niisugune väga aktuaalne mõte, otse kui praegusest ühiskonnast välja karanud ja aitab seda kuidagi mõtestada. Siin on veel palju teemasid, armastust ja surma ja igasuguseid suuri küsimusi läbi ennekõike kirjanduse, läbi väga ilusate ja vahedate mõtete. Soovitan soojalt seda raamatut. Ja tänan teid, et leidsite aega kuulata ja vaadata. Tulge mõnikord jälle!